Рәсәй башҡорттары фольклоры 21-нсе быуат күҙлегенән. Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты ғалимдарының был проекты Рәсәй фәнни фондының грантына лайыҡ булды. Һаумыгы, хөрмәтле тамашасылар, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы филология фәндәре докторы, тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының бүлек етәксеһе Гөлнур Хосаинова. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Гөлнур Әүлевна, бына ошондай проекттығыҙ хәҙер инде грантҡа лайыҡ булды, ең һыҙғанып эшкә тотонорға ниәтләгәнһегеҙҙер. Маҡсаты ни һеҙҙең проекттың? Рәхмәт. Беҙҙең проекттың маҡсаты заманында 20-нсе быуат урталарында Кирәй мәргән экспедицияһы бик әүҙем эшләп, бына беҙҙең 18 томлыҡҡа бай материал туплай. 21-нсе быуат башында 2004 йылда беҙ инде хәҙерге заман фольклорсылары уйлай ҡалдык. Шул тиклем заманында бай материал биргән төбәктәрҙә хәл нисек икән дип. Шунан үҙебеҙгә инде шундай маҡсат ҡуйҙыҡ. Кирәй мәргәндең маршрутын ҡабатларға тигән. Һәм бына 2004 йылдан алып 2012 йылға тиклем ҡайҙа йыл һайын, ҡайҙа йыл аралаш инде үҙебеҙҙең Рәсәй төбәктәрендә йәшәгән милләттәштәр янына экспедициялар ойошторҙоҡ. Свердловск башҡорттарына 2 мәртәбә, Курган башҡорттарына 2 мәртәбә, Силәбе, Пермь, Ырымбур, бына ошо бөтә төбәктәрҙә беҙ йөрөп сығып, материалдар тупланыҡ һәм йыйынтыҡтар сығарҙыҡ. Хәҙер беҙҙең был проектты эшләр өсөн база бар инде. Йыйынтыҡтар бар 21-нсе быуат буйынса, Кирәй мәргән материалдары беҙҙең томдарға ингән 18 томлыҡҡа һәм архивта, фәнни архивта беҙҙең һаҡлана төп нейҙәре инде шул ҡул яҙмалары. Яғни һеҙ Кирәй мәргәндең маршрутын ҡабаттан йөрөп, ниндәй үҙгәрештәр теркәнегеҙ бына был төбәктәрҙә? Ой, үҙгәрештәр ныҡ ҙур, әлбиттә. Бына ярты быуат бит инде айыра. Улар йөрөгәндәр 1959 йылдан 1964 йылдарға тиклем. Ә беҙ сыҡтыҡ 2004-тән 2014 тип алһаҡ, бына араһы ярты быуат. Бына тормошта бит инде бөтөн нәмә үҙгәргән һымаҡ, фольклорҙа ныҡ үҙгәрә икән. Иң тәүҙә шул күҙгә ташланды инде. Был осорҙа теге дин күтәрелә башланы бит инде. Өлкәндәргә киләбеҙ, өйгә саҡыралар, беләбеҙ, сеңләүендә беләбеҙ, бәйеттәрҙә беләбеҙ, әйҙүк. Ҡаршыларына барып ултырһаң, онотҡандар. Шунан дип аңлаттылар инде. Һуңғы ваҡытта бер ҙә теге иҫкә төшөрөп ултырған юҡ. Хәҙер балалар һорамайҙар, теге ихтыяж юҡ бындай әйберҙәргә. Беҙ бөтә һорамайҙар ғына түгел, уларҙы тыңлатыуы ла проблемалыраҡ. Эйе. Шуға беҙ доғаға әйтеп, иғтибарыбыҙҙы йүнәлтеп, онотоп барабыҙ икән дип, үҙҙәре хайран ҡалып, үҙҙәре эстәре бошто шуға. Ниндәй йырҙар бар ине, ниндәй әкиәттәр һөйләйнек, төндәр буйы тыңлайнек, барайнек әкиәт һөйләгән әбейҙәргә, бабайҙарға тип, бына эстәре бошоп һөйләп ултырҙылар. Был бигерәк тә минең хәтерҙә ҡалған Свердловск өлкәһе башҡорттарында. Силәбе өлкәһе башҡорттарының үҙҙәренең проблемалары, улар тип әйттеләр инде. Бына өлкәнерәк кенә апайҙар бит инде бишек йырын һораһаң, урыҫ телендә йырлайҙар. Һуң әйтәм, һеҙ беҙҙең йырҙарҙы бөтөнләй оноттоғоҙмо? Һуң балалар бит хәҙер башҡортса һөйләмәйҙәр. Улар башҡортса һөйләмәгәс, аңламағас, беҙ уларға бишек йырҙарында урыҫ телендә йырлайбыҙ дип хайран иттеләр. Бына шундай ҡыҙғаныс хәлдәр булды. Инде бына материалдарҙы туплап, йыйынтыҡ итеп, алдарына һалғас, шул тиклем шатландылар. Килеп һатып алдылар инде, һорап алдылар. Шулай да нимәләр йыйып алып ҡайттығыҙ, тимәк, нимәләр йыйҙығыҙ? Халыҡ йәшәй икән, уның фольклоры йәшәй. Бына барыбер ниндәйҙер айырым кешеләр бар, уларҙың хәтерендә һаҡлана. Бигерәк тә бына өйҙәрендә өлкән кешеләр булған кешеләр шундай материалдар бирәләр. Әйтәйек, мәҡәлдәр, әйтемдәр, төрлө ғөрөф, ғәҙәттәр, шунан шул уҡ балалар фольклоры, йә булмаһа, бына йырҙар, бына ултыралар да, әсәйем мәрхүмнең ошондай яратҡан йыры бар инде, бер боронғо йырҙы килтереп сығаралар. Улар бына Кирәй мәргән экспедицияһындағы материалдарҙан айырылалармы? Шул уҡ йырҙармы, әллә бөтөнләй башҡа йырҙармы, башҡа ижадмы? Беләһегеҙме, бына хәҙер тикшеренеү мәлендә беҙҙең бит инде сағыштырып өйрәнеү, шуларҙы беҙ теге бөтә нескәлектәренә тиклем табырбыҙ һәм яҙып сығырбыҙ тип уйлайым. Ә былай мына теге фольклорҙы йыйыусы булараҡ, тәүге ҡарашҡа, әлбиттә, бына 18 томлыҡта беҙҙең йыйылған, баҫылып сыҡҡан эпостар нигеҙҙә шул Рәсәй Федерацияһы башҡорттарынан яҙып алынған күптәре. Бына шул Ҡоҙой Көрпәс менән Маян һылыуҙы алһаң, шуның 16 варианты
Силәбе күргән башкортлардан язып алынган. 16 варианты ул әйтү генә анһат. Бына бүтән безнең хатта теге хайвандар тураһында цикл Кара юрга, Ак хаккыла, Коңыр буга эпостары шул төбәктәрдә күбрәк язып алынган. Бына 21-нче быгат башында барган экспедицияларда ошо Кудый күрпәстең мына бер ярты битлек кенә кыскаса сюжетын гына язып алдык инде. Хамактары, теге тулы икмәткә менән һөйләгән кешеләр әлбәттә булман дип әйтһәң дә була. Без гадәттә сынапта фольклорды бына ниндидер борынгы иҗат дип күз алдына килтерәбез һәм ниңәлер шулай итеп күз аллайбыз. Бына бүгенге яңа элементтар, яңа жанрдар, уларны язып ала алдыгызмы? Яңыларла бар, бына шул 21-нче быгат башында бигрәк тә эскелек тураһында, Путин тураһында такмактар шул тикелем күп ине халык арасында, Ельцин дә калмаган онда. Шунан бына әле һуңгы 2 елда гына игътибар итәбез, интернет селтәрләрендә ковидка, дистанцион укуга бәйле такмактар әлнән-әле сыгып кына тора. Әйтәм бит, халык яшәй икән, уның иҗады ла яшәй. Шул ук бәйеттәр, бына карагыз әле, тарихи бәйеттәр тәүге карашка шул Бөек Ватан һугышы 1941-1945 елдан тамамланырга кәүк ине. Бына Афган, Чечен һугыштары килеп сыкканы халык арасында шул һугыштарда безнең ятып калган яугирларга арналган бәйеттәр килеп сыга башланы. Я булмаһа шул ук мәкаль әйтемдәрдә хәзерге заманга яраклаштырылган юмактар килеп сыга. Бына әкият конкурслары һуңгы усурда безнең кала кимәлендә лә, республика кимәлендә лә әкият һөйләүчеләр конкурсы оештырыла. Бына былтыр учалар грант тотты әйткәндәй Имангол урта мәктәбе әкият иле дигән проект менән. Шунда бына улар шул тикелем молодецлар дип әйтәм инде, шарт куйгандар. Халык иҗады томдарына инмәгән борынгы әкиятләрне һөйләтеп, язып алып, шулар менән катнашагыз дип. Тапкандармы? Тапкандар. Бына бер әкият миңа исемде ебәрде. Безнең теге әкият фондында бар шундай сюжет, теге сихрланган кыз. Уны сихрлайдар да инде, агастың кылышына ултыртып куялар. Һәм уны батыр килеп коткарырга тиеш. Нисектер инде бына шулай. Хәзерге заман шул сюжетты икенче төрле итеп эшләндәр. Хәзер менә әйткәнемчә дин күтәрелеп бара бит инде. Имештә ата-әсәһе дин менән шөгыльләнгән өчен шайтандар ошо кызны сихрлагандар да агас кылышына ултыртып куйгандар. Уны коткарыр өчен егет кирәк, һәм ул егет бер шартты үтәргә тиеш. Тирә-ягында шайтандар нисек кенә тавышланып, фикер йырлап йөрмәһендәр, ул 3 көн өстен айырылмайынса Коръәнде укып ултырһа, кызны коткара була. Бuna шундай сюжет. Заманса әкиятләрнең бере. Заманса әкиятләр бар, әйе. Шуның экологик темага бик матур әкиятләр бар, бuna Алтын сәс дигән һәм башкалар. Бuna ошо грантка үткән проект әкият иле искиткес материал бит. 56 әкияттең әллә 40-ы безнең өчен өр-яңа заман әкияте булып тоелды инде. Бuna ошо халык фольклоры, гомумән Рәсәй башкортларының фольклоры, ул нитиклем өйрәнелгән тема ул? Рәсәй башкортлары фольклоры бuna теге гыйльми күзлектән өйрәнелмәгән дип әйтмәйм мин. 12 томлык сыккан. 12 томлык сыккан. Шуннан һуң бuna Быуат башында Фәнүз Аитбаевна Нәдершаның Агыйдел журналында бернисә ханда бер-бер артлы теге Башкортстаннан ситтә яшәгән башкортлар фольклоры дигән мәкаләләре сыкты. Бuna шул әйберләрдә безгә мөгаен булыр дип уйлыйм инде, юнәлеш бирер. Шул заман ул бит инде шул экспедицияларда катнашкан кеше буларак, уртаһында кайнаган кеше буларак, белеп язган кеше буларак безгә бик кыйммәтле үзенең күзәтүләрен ул бастырып сыгарды. Безнең үзебезнең бuna 21-нче быуатта экспедициялар йөргән фольклорчылар шул йыентыктарның кушымтаһында һәр кем үзенең материалдары буенча гыйльми күзәтүләре бар мәкаләләр. Сагыштырулар, ниндидер үзгәрешләрдә күзәтүләр димәк. Әйе, бuna хәзер безгә ошо 2 усурды сагыштырып өйрәнү максаты тора инде. Рәсәй башкортлары дигәндә без бүген тарихи Башкортстан җирләрендә яшәгән милләттәшләребезне генә күз уңында тотмайбыз. Бuna Ханты-Мансийск өлкәһендә яшәгән әүзем генә җәмәгать оешмалары, улар да
безнең милләттәшләребез, бына уларның халык ижады. Нисектер тикшерелгәнме, өйрәнелгәнме? Бына кисә генә без төп шул грантта катнашучы бер исполнитель, башкаручы Айгөл Мөҗавир Хакимянова һөйләшеп ултырдык. Безгә хәзер бына 2 ел эчендә был грантты аткарып сыгыра кирәк бит инде. Ошо 2 елда бик яхшы булды инде. Әгәр дә Себер татарларына барһак, бына Гөлсифа Бакиева безгә 2 ел килде, ул әйтә, шул тикелем менә шул халык миңа башкортларны хәтерләтә, шуларга экспедиция килһәгез дип. Бына шундый планыбыз бар. Шуннан әле генә якуттардан кайттым бит инде. Улар да һөйләп ултырдылар. Һезнең Мөхтар Муфаззал улы Сәгыйтов дигән фольклор сыгыт безгә экспедициягә килгән, шуның материаллары кайда икән дип. Ул тап Якутстанда яшәгән башкортлардан ядып алды дип. Кызганычка каршы без ул материалларның эзенә төшә алманык, гаиләһеннән һорап каранык, улар безнең кулда юк. Эҙһеҙ югалганмы? Эҙһеҙ югалган. Һәм был да үҙенә күрә бер фәнни тикшеренеүҙәрҙең маҡсаты булып тора ала. Әлбиттә. Бына безнең музыкавед Камаев та булган, ул яҡтарда ошонда йәшәгән башҡорттарҙың музыкаль фольклорын өйрәнеү маҡсатында шул Мөхтар Муфаззалович барган. Ғөмүмән бына элек-электән ошо республиканың ситтә йәшәгән башҡорттарҙың фольклоры, ғөмүмән тормош-көнкүреше ғалимдарҙы һәр ваҡыт ҡыҙыҡһындырған ул. Һәм бына ошонда һеҙҙең ҙур фәнни эшегеҙҙең һөҙөмтәһе булып, ниндәйҙер тикшеренеүҙәр, сағыштырыуҙар, күҙаллауҙар, йыйынтығы моғайында сыға шулай бит. Әлбиттә, мин уны үҙемсә очерктар тип атаным инде. Бәлки ул монографияла булыр. Һәм уның бына һеҙ әйткәнсә маҡсаты сағыштырып өйрәнеү. Әйтәйек, шул уҡ беҙҙең традицион классик жанрҙар, әкиәттәр бына Кирәмәргән заманда ниндәй булғанда, һуңғы осорҙа нәмәләр яҙып алынған, эпостың торошо, музыкаль фольклорҙың торошо. Һәм шул уҡ китапҡа мин инде үҙемсә уйлайым, әгәр дә беҙ үрнәктәрен дә бирһәк, бына Кирәмәргән осорында яҙып алынған, ниндәйҙер сағыу өлгөләрҙе биреп, шунан һуң 21-нсе быуатта беҙҙең ҡарашҡа матур тойолған әҫәрҙәрҙе бирербеҙ дип, байытырбыҙ дип уйлайым инде үҙебеҙҙең тикшеренеүҙе. Ҙур рәхмәт, һеҙҙең ошо эҙләнеүҙәрегеҙҙең, фәнни тикшеренеүҙәрегеҙҙең һөҙөмтәһен көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла филология фәндәре докторы, Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының бүлек етәксеһе Гөлнур Хөсәйенова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.